Jedzą? Tak, jem. Daj ładnie, no. Tą czerwoną. Tu mam przyjść. Jak chcę karmić papugu. A ona ucieka. Ucieka ona. Nie mogę dosięgnąć przez to. To potrzymaj. Wołaj ją. Papugo, przyleć! Bo chcę pokarmić papugę. No. O, jeszcze jedno. Będziesz taką głowę No, będziesz miała, a będziesz taka i duża i co? Jak wiesz. No, wystaw rączkę. No tak, karmić papugę chcę. O, zjadła. Połknęła. Dobra. O.